Panazidi kusonga. Patasongetwe ĩndĩ. Pasongetwe ta nthĩ. Na kũvika vau yu, ona president nĩkwatya nĩwĩsie kwĩyĩtũka ĩũlũ wa Big Four. Nĩkwetha aisye, nĩyolile. Aisye, we akati ya nthĩ, thĩna ũmwe. Ethe mwĩanĩe ĩsu nĩ legacy tosha. Anaisye nĩthĩte ndĩmatũma. Lakini makeũkĩte makekala mbiti. Makekala mbiti. Keũkĩte ũketha mekala mbiti na ĩĩ wethĩa nĩnaseng'a. Na matũma maendeeo nĩ mayũka ũkwatya maũndũ moo. Maikwatyo maũndũ moo. Ngalĩko ĩngĩ, amwĩa, nĩthiũka vyũ. Nĩthiũkĩte vyũ. Nĩ wa mũsala wa deputy president. Nĩ mĩvingwa vyũ. Na yu wethĩa yu, maũndũ ala ĩndĩ mawetawa ĩndĩ ana ma President Uhuru Kenyatta, kũmathũkũma Kenya. Ala silikalĩ ya Jubilee yũkie na yalanya yasa, yamba ũsũngĩlĩkĩla maũndũ a, syetwa maũndũ ma agenda. Yes. Wethĩa kĩla mũndũ kwanza, kĩla minister, kĩla athiũkĩtwe amaweta Big Four agendas. Ũkethĩa ĩndĩ kwanza nĩvatonyeka ĩndĩ ona ũkasya wĩa. Lakini ĩsiũlile isu. Yu nĩ nyamũ ĩkwĩtwa BBI. Nakwĩa ũngĩ amea mĩti BBI. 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 Yĩsaĩtwa masyĩtwa maingĩ mũno. Ũngĩ anamĩta Building Billionaires. Mbeba baba peleka Ikulu. Na nĩngĩ nĩtwonie na ne pe kyambe kya mĩtũkĩ kya nyamũ ĩsu ĩkwĩtwa BBI. Kĩnakũsyo ngalĩko ya kaunti ya Kitui. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũnaĩ kw'o weekend. Yes. Wa BBI. Na kĩla kĩnaumie ũmbanonĩ ũsu, Jarvis, yeah, unfortunately. Na kĩĩ no tũneene without fear of contradiction. Yes. Kana kĩla kĩnaumie ũmbanonĩ wa Kitui kĩnene, ona ti maũndũ ala mananeeneiwe, ona ti mawendekethyo ala labda ĩlembeta Ũkamba. Mananenganĩte maũndũ maseo vyũ kabisa. Ĩĩ. Yeah. Lakini yu kĩla kĩnaumie ũmbanonĩ ũno, nĩ kĩko kĩla kĩneekĩkie. Kĩla kĩnakũsĩiwe. Kya kũkuthwa kwa mũmbunge wa Gatundu South, Moses Kuria. Yes. Twele kwĩthĩa Jarvis tũthĩ highlight. Kana tũineenea kĩsio kya Ũkamba ĩtina wa atongoi mombana ona ene nthĩ, ketha kwĩ ene nthĩ manombanie makũlya mawoni. Manaendekethisye kyaũ nthĩnĩ wa BBI. Ĩndĩ yu kĩla kyosie headlines nĩ mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria nũnakuthũiwe. Nũnakuthũiwe. Nthĩnĩ wa ũmbano wa BBI. Na waisye kuma Kisii nĩkw'o kwatwaiwe ũmbano wa mbee. Kwoka ũmbano wa kelĩ Kakamega. Wa katatũ wathi Mombasa. Yeah. Wa kana nũsu wĩ Kitui. Mbũmbano ithi syĩtwa BBI consultative meetings. Yeah. Consultative from the word consultation. Yani kũmakũnia kwamba ũneenany'a. Kũconsult nĩ kũneenany'a. Yes. Kũkũlany'a makũlyo. Kwĩw'a mawoni. Kuma kũla kwĩ ene nthĩ. Kuma kũla kwĩ ene nthĩ. Yes. Ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Na ndĩsĩ kana twaisye kuma Kisii, Kakamega, Mombasa na Kitui. No twasye kana ve consultation yĩthĩĩtwe ĩiendeea katika mbũmbano ithi sya BBI. Maybe mwene nthĩ no kũtũtavya nũndũ nĩwe wĩthaa ku mashinani mbũmbano ithi itwaĩaw'a. Ĩĩ, na ũsio ũla ũyĩvonekana ũmwe wĩ Ũkambanĩ Kitui. Nĩ mũtũtavya, etha nũnakũlyo mokũlyo, nũtũtavya. Na Mboni, kya mbee, ĩla nĩnoonie kĩla kĩnatwaĩiwe wa thanthatũ. Kwona Moses Kuria ĩndĩ atwĩw'a ngewa ya aondoke, atoke. Nĩkwatya, kĩu nĩ kĩndũ kya mbee kĩtaĩle kwĩsa ũkũsĩĩwa ĩngĩ vandũ vangĩ. Kethĩwa mbũmbano ii nĩsyĩkũendeew'a. Kumana nĩkĩ, aa nĩ atongoi. Na me atongoi onthe, kĩla monany'a mbee wa ene nthĩ, nĩkyo ene nthĩ mosaa vala maĩ na maithiũkĩka. Kũ nĩ, yaani nĩ kũvuĩa mbaĩ ya mũaanĩko, mbaĩ ya kĩmena katĩ wa mbaĩ, kana katĩ wa atongoi na ene nthĩ. Kũu nĩ kwatya kĩndũ kya mũthemba ũsu, tũtonya kwasya kana kĩyaĩle kwĩsa ũkũsĩwa ĩngĩ vandũ vangĩ. Etha mbũmbano ĩĩ syĩkũendeew'a. Na kya kelĩ Mboni nĩ kũkonia ĩndĩ livoti ĩno ya nzama ya BBI. Nĩ kwatya kethĩwa President Uhuru Kenyatta, ũndũ ũnaneenie aineenea kũya ngalĩko sya Kirinyaga, aiweta kana enda ũtia nthĩ ya Kenya ikwatene. Kethĩwa kweli esomete nthĩnĩ wa ithangũ yĩmwe na mũnini kana na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, nũkwenda eyĩte nzamba ĩngĩ, ũndũ Mboni watavw'a kĩndũ, wendaa ũkeyĩte nzamba ũkekũlw'a atĩ, yo kĩĩ kĩla ndwaĩsĩ nĩkyo kyaĩlĩte? Ekũlya atĩ, yo kĩla wo nĩ kwenda kũkwatany'a Kenya. Kyo nĩkyo kĩna ndongoi ila ingĩ makwatene. Kũlya kĩu. Kĩtumi nĩkĩ? Wasisya mbũmbano ithi, Mboni ũkwona syendee na ũtwaiwa sya BBI. Mbũmbano ii nĩona syendee na kũete mũaanĩko katĩ wa ene nthĩ vandũ va kũmakwatany'a. Na nũndũ nĩwaminie ũsakũa nzama ya BBI, nzama ĩla yendee na ũsukumĩa kĩkĩ yendee na kwosa mawoni kũla kwĩ ene nthĩ. Nzama ĩno ĩnengwa ũthei neyo. Wĩse kwĩthĩa ene nthĩ nĩmanengwa ũthei, nemo makaenda mbee wa nzama isu. Ũla ũkwĩw'a na kĩndũ kĩtonya ũtethya Kenya. Ũla ũkwĩw'a na kĩndũ kĩtonya ũtethya ĩlembeta yĩla ũĩ. Aende mbee wa nzama isu, for example, ta mawendekethyo ala manaumiwe nĩ atongoi ma ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Mawendekethyo asu matwawe mbee wa nzama ĩno. Mate mbee wa wana kana mbano isi ya kĩsiasa. Wĩse kwĩthĩa nĩmatwaa mbee wa ĩ nzama, nĩ kenda mainikiliudiwe kana mongelwe nthĩnĩ wa livoti isu. Na wĩthĩwa yĩna ũtethyo kwa ene nthĩ. Lakini mbano isi aendeea na ũkũsĩwa Mboni, nĩona pena mũisyo na mũaanĩko kũendeea na ũkũsĩwa nthĩ itũ ya Kenya. Yes. Kĩu nene nake na Jarvis. Na ngasya, president no ethe, I mean well, kana ena kĩeleelo kĩseo kabisa kwa nthĩ ĩno ya Kenya kwĩsĩla BBI. Na ĩngĩ maĩtĩtwe America na Raila Odinga. Makanengane experience yo ĩũlũ wa handshake na BBI. Lakini ũkethĩa nao ve andũ angĩ anasiasa mate wonini ũla wĩna President Uhuru Kenyatta wa kũkwatania Akenya. Akenya. Na o kya moweta. Yu kwa ngelekany'o kethela, nũndũ president ĩla launch report ĩno Bomas. Nĩwaisye kũkethĩa na national conversation. Lakini national conversation ĩla yawetawa nĩ ĩno. Ĩno nĩyo twe, nĩyo ĩla tweyawa national conversation kana pe ũndũ ũngĩ ũla yĩle kwĩthĩa yĩilye. Maybe twele kwĩthĩa tũyũmbana ũkethĩa tũmbano tũkilĩtye atongoi maketa o ene nthĩ, mwona ata report nĩno nĩmũsomie, ĩĩ tũsomie, yasya ata, yasya ũno, aya mwenda kyaũ kĩvĩndũe. Mawoni asu onthe makombanw'a, makatwaĩwa nzama ya aje, nũndũ nĩkwambĩĩsya ingĩ syĩkalo. Syĩkalo, yes. Sya kũthiũka yosanĩtye mawoni. Na ũmũnthĩ naasya, Jarvis ketha nĩ President Uhuru Kenyatta. Namba kũngamya mbũmbano ithi siendee syĩkwĩtwa sya consultative meetings. Ikamba kũngama kabisa. Na ndinenga ũthei nzama ĩno ya BBI. Ĩyambĩĩa ũthiũka. Ũndũ ĩnathiũka ĩtĩso tũete livoti ĩno. Ĩyambĩĩa ũthiũka kũla kwĩ ene nthĩ. Ĩmakũlya atĩ, inyuĩ mwenda twongele kyaũ nthĩnĩ wa kĩĩ kĩĩ tũnombanĩsye. Na mathiũka ũu, wĩona twakwana kĩndũ kĩseo kĩtonya ũtethya Kenya. Lakini nũndũ atongoi maitũ, atongoi ma kĩsiasa, wĩa wa ũmũnthĩ ũsu, ndeto ya mwanasiasa, mĩkwate saa ila wona eka kĩla wanena. Na kĩtumi nĩkĩ, wasisya nthĩnĩ wa mbũmbano ĩno ũndũ tũweta, nĩ kana President Uhuru Kenyatta vatonyeka ũkethĩa ena wendi mũseo vyũ, nũkwenda ũtia nthĩ ya Kenya ĩkwatene. Lakini ala makwatene kũsukumĩa kĩla nĩ kwenda kĩĩkĩĩthw'e mbee wa kuma ũtongoinĩ. Ũkwĩthĩa maybe nĩmavithĩte kadi va ungu wa mesa. Va ungu wa mesa. Na etha nĩmavithĩte kadi ungu wa mesa, nĩ wonany'o wa kana ĩ nthĩ yĩkĩte ũtiwa yĩanĩkĩte mũnango mbee wa ũndũ ũyĩtĩile. Mbee wa ũndũ ũyĩile kwa ũyũ. Na nũew'a Sheikh ũsu ndwaweta. Kethĩwa mũaanĩko nũkũendeea ũkũsĩwa katĩ wa atongoi anene. President na mũnini wake. President na mũnini wake. Siasa siendee na ũkũsĩwa sya ngavano. Nĩ wonany'o wa kana nĩw'o ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũla tũendee na kũĩa, ũendee na ũthea. Yes. Kũu nĩ mwĩthukĩĩsya nĩkwatie wĩthĩtwo yatĩa twambĩĩe Kisii, twai Kakamega, twai Mombasa, ĩtwendie Kitui. Ũmbano inengetwe syĩtwa BBI consultative meetings. Yaani mbũmbano sya kũneenania na kwosa mawoni kuma kwa mwene nthĩ ĩũlũ wa BBI. Yu ũtathmini waku kana Kĩkamba tũtonya ũtũmĩa ndeto ĩva? Woni waku kana waikunĩkĩla waithyũima. Waithyũima. Waithyũima mbũmbano isu syonthe. Wĩona we kĩla kĩsukumĩtwe kana kĩla kĩũneenewa. BBI yĩwa nĩyo ũkwatany'a Kenya. Wĩona we yĩendee na ũkwatany'a Kenya, kana ũendee na kũanya. Na woni waku nĩ wĩkũ? Nĩ mwolooto wĩva ũkwona twaĩlĩte kwosa ithyĩ ta nthĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla kĩendeka nĩ president, kĩla kĩũneenwa, nĩkyo kyaĩkĩĩthw'a background. Wasya ũmbano wa Kisii, Kakamega, Mombasa, Kitui, twĩ nzĩanĩ ĩla yaĩlĩte kwanĩĩsya wendi wa president wa kwĩthĩa atĩ nthĩ yĩ na ũmwe, nthĩ yĩ na ngwatanĩo, nthĩ tũtekaũkita mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ, nthĩ tũtekaũkita nĩ kwĩtha wĩ wa kyama kĩĩ nakwa nĩ wa kyama kĩĩ. Nthĩ kĩla Mũkenya ũkwĩw'a ena aki kwĩthĩa Mũkenya. Twasya wakũlw'a kabila yaku nĩ yĩkũ? Asa wĩ Mũkenya. Nĩ kenda wĩkĩle kana wĩ Mũkenya. Ĩteme nthakame una, kana ĩteme na kavyũ kana kawembe no ĩteme ũlongi. Wĩona nthakame yonthe yonany'a no ũndũ ũmwe nĩ Mũkenya. No ndune. Kwa wĩne mwĩthukĩĩsya, tũmwa naitũ, 0703663183. Kana 0751992994. Ĩsila nthĩnĩ wa ũtũmane mũkuvĩ nĩ 21992. Ĩĩ nĩ Athiani, nye nĩtawa Boni. Nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ, mwana nĩ wa Nzioka. Asante sana. Tũsyokethe tũtue maoni maku. Thank you sana, Bernard Kombo. Mbea twĩthukĩĩsye.